Ini apa teman-teman? Pusi gigi. Hah? Pusi gigi emang. Iya, apa ya? Apa itu? Ini apa ya, Ji? Aji, ini apa, Ji? Aji, ini apa? Mana? Bawahnya ada apa ini? Apa? Apa? Banyak. Apa ya? Siapa ini? Ya, ngapain? Mana itu? Ya, ngapain? Ini sih besar. Nah, ini besar. Ya, ternyata dia. Enak. Hamnya juga enak. Enggak. Halnya sangat slow. Bukan kalau dia ini dikit. Nanti tinggalan lagi nanti. Ini yang kemarin Tapi di bawah. Tahu tadi ini tadi ya. Lihat deh. Ini apa? Ini apa ya? Wah, banyak sekali. Ini gede sekali. Ini dia. Di sana ini ada yang ini. Ada apa tidak? Bon kuisi lah Den dengan dia indah. Ini apa ini? Wah, itu apa ya? Ini apa ya? Ini apa Ji? Ini apa? Loh, kok ada dua? Iya. Coba deh lihat. Ini apa? Apa ini? Nggak tahu. Ya nanti aja deh. Ini yang LOL. Ini ada tapi kecil. Ini adalah top yang gede. Ini apa ya? Rokok kecil tapi dia enggak sangat itu. Enggak sangat. Ini ada yang SpongeBob, ada yang Doraemon,
Kita akan lihat puisi. Sebenarnya teman-teman, Gantungan kunci. wah, jatuh tapi kok bisa dibuka, ada kata-kata. Dah. Wah, ini lucunya. Banyak ada Mickey Mouse. Banyak ya tuh. Ada Mickey Mouse. Mickey Mouse apa ya teman-teman? Aku nggak tahu teman-teman. Ada Mickey Mouse bayi apa? Dan ada Mickey Mouse cewek. Wow. Ayo kita tahu. Drama warna api. Ini ada banyak macam. Ya, ini kesan. Mana? Enak. Yo. Baik teman-teman, teman edit buku itu apa teman-teman? Merah. Dengan merah. Yang hijau dengan tepi, yang biru dengan oranye. Sama nggak teman-teman? Kedua ini di orange, ini ada dua, ada dua ya.